السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. शुक्र के मजमून का तज़किरा जितना जमात अहमदिया में होता है. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, şükür konusu, Allah-u Teala'ya şükretmek konusu cemaatin üyeleri tarafından gayet iyi anlaşılmıştır. Bizler başka insanların ne bu şükrü anladıklarını ne de bunu yerine getirdiklerini söyleyebiliriz. Şükürün ifadesi Allah-u Teala'yadır ve Allah-u Teala'nın rızası içindir. Ve ayrıca Allah-u Teala'nın dininin ilerlemesi için olup başka insanlar üzerindeki etkisi gerçek bir şükürdür. Bugün kesin olarak ve bağlılıkla söylüyoruz ki eğer herhangi bir cemaat İslamiyet'in hizmetine hizmet ediyorsa ve elinden geldiği kadar İslam'ın güzel talimatını toplumun her kesimine ulaştırmaya çalışarak bu görevi yapmaya çalışan herhangi bir toplum varsa bu durumda başka bir grupta, başka bir organizasyonda dünyada görülmemektedir. Eğer başka insanlar bir nevi çalışmaktadır tabii ki, fakat onların başarı oranı son derece azdır. Başarı oranı çok azdır ve diğer Müslüman olmayan gruplarda görülen bu başarı oranı çok azdır. Eğer Müslüman olmayanlardan İslam'la ilgili olarak inandıkları yanlış düşünceler onların kalplerinden ve düşüncelerinden çekilip alınırsa ve onların akılları ve kalpleri bu yanlış düşüncelerden temizlenip arındırılırsa işte o zaman cemaatin Ahmediye cemaatinin toplantılarına katılarak onlar böylece tertemiz olurlar, kalpleri ve zihinleri tertemiz olur toplantılara katılmakla. Ahmediye cemaatinin programlarında da görüldüğü gibi bunlar İslamiyet'in canlandırılması ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam tarafından başlatılan bu görev 124 yıl önce başlatılmıştır ve hala devam etmektedir. Bu
Allah Teala'nın ilahi yardımı ve desteği öylesine görülmektedir ki ister bunlar Afrika'nın ormanlarında veya çöllerde veya uzak adalarda, Arap ülkelerinde, Endonezya'da ve Amerika'da veya Avrupa ülkelerinde İslamiyet'in güzel talimatları ve bu mesajın yayılması yoluyla hatta onların şüphelerini ve yanlış anlayışlarını ister bununla ilgili olsun veya başka bir şeyle olsun bunların giderilmesinde Allah-u Teala'nın lütuflarını görmekteyiz. Belki bunlar Amerika'da Capitol Hall'da olsun veya Avrupa'da olsun bütün bunları biz görmekteyiz. Bu Allah-u Teala'nın lütuflarının yağmurudur. Durum böyle olunca bizler gerçekten Allah-u Teala'ya derinden şükürlerimizi bildirmekteyiz. Başka insanlar belki de bunun gerçeğini ve nasıl olduğunu anlayamazlar bile. La şekertum la azidennehum. Allah Teala'nın bu talimatını eğer bana şükrederseniz size verdiklerimi daha da arttıracağım talimatını ancak Ahmediler anlar. Yaptıkları görevin amacı sadece kendilerini ortaya koymak veya bencillikle kendi kişisel egosu yoktur bu çalışmanın arkasında. Büyüklük, biz bu büyüklüğü ortaya koyalım demek değildir çalışmaların amacı. Bilakis Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ve Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği güzel talimatları dünyaya tanıtmak amacıyla biz çalışmaktayız. Bu bizim görevimiz, sorumluluğumuzdur ve böylece bu güzel talimatları dünya insanlarına tanıtmakla bizler insanların tanımalarına, anlamalarına Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in son şeriat getiren peygamber olduğunu ve Allah-u Teala'nın vahdaniyetinin ortaya konulması için bu amaç Allah-u Teala'nın rızası için yapılmakta. Herhangi bir kişisel egoyu ortaya koymak amacıyla yapılmamaktadır. İnsanlar bundan mutlu olduklarında Allah-u Teala'ya şükretmek gerekir ve ondan sonra hiç şüphesiz Allah-u Teala'nın desteği ve yardımı daha da fazla inecektir. Bu konu daima akıllarda bulundurulması gerekir. Son birkaç günden beri değişik nedenlerle Avrupa turundaydım. Bunlardan en önemlisi Avrupa Parlamentosu'nda program yapılmıştı. Bu auditoriumda gerçekleşti. 200'den daha fazla Avrupa parlamenterleri ve farklı parlamenterler, değişik ülkelerden parlamenterler geldi ve 200'den daha fazla misafirler, politikacılar, avukatlar ve siyasetçiler vardı. Program bütün bu insanların önünde gerçekleşti ve ayrıca gazetecilerin temsilcileri vardı. İslam'ın talimatları ile ilgili olarak bir şeyler söyleme fırsatını buldum. Gazetelerde, dünya medyasında birçok yazılar yazıldı. Bu auditoriumda hazırlanan programda İngiltere cemaati de rol oynadı. Fakat gerçek organizasyonu yapanlar Avrupa parlamenterleri idi. Her neyse bu program çok güzel bir programdı. İngiltere cemaati belki bununla ilgili olarak çok düşünceli idi ve diğer cemaatlerden de bu programın başarılı olması için dualar istendi. Ahmedilerin dualarının gerçekleştiğini gördük. Bu durumda gerçekleştiğini gördük. Fikrime göre diyor huzur. Benim onlara söylediğim şeyler
bizim tarafımızdan normal olarak, alelade şeyler olarak düşünülür. Fakat İslam'la ilgili olarak zikredilen referanslar alelade şeyler değildir. Allahü Teala'nın mükemmel kıldığı dinde her şey özeldir, çok özeldir. Bu nedenle bütün bu programa katılanlar gerçekten çok etkilendiler ve bunu açıkça söylediler. İslam'la ilgili olarak onların şüpheleri ve yanlış anlaşılmaları giderildi. Ondan sonra Almanya'ya geçtim. Almanya'da 2 büyük program vardı. Bunlardan bir tanesi Hamburg'da yapıldı. Onlar camiyi yenilediler ve daha genişlettiler. Orada zaten cami vardı ama onu minaresi yoktu. O yeri camiye dönüştürdüler. Minare inşa ettiler. Bu yeni değişimle ilgili olarak program yapılmıştı. Esas olarak burada misafirlere davet etmek için bir nedendi. Ve çok iyi insanlar katıldılar. Ve çok olumlu etkisi vardı bu programın. Bütün insanlar üzerinde olumlu etkiler yarattılar. Ayrıca yeni camia binası tamamlandı, inşası tamamlandı. Bu bina özellikle camia için inşa edilmişti. Bu binanın sınıfları büyük, toplantı odaları, öğrencilerin kalacağı yer, mutfak, her şey orada. Bu çok büyük bir kompleks olup son derece güzel bir bina inşa edildi. Her neyse burada eğitim görmüş insanlar, gazeteciler, politikacılar ve diğer misafirler de orada bulunmaktaydılar. Burada da diyor huzur, bu insanların önünde İslamiyet'in talimatları sadece onlar için değil. Ayrıca öğrencilere verdiğim tavsiyelerde de o talimatlar vardı ve bu insanlar bu mesajı çok iyi anladılar. Ayrıca 2 caminin açılışı yapıldı. Bu 2 nedenle de yine belediye başkanları, eğitim görmüş insanlar şehirden gelmişlerdi ve orada hazırdılar. Kendileri cemaate olan sevgilerini ve saygılarını gösterdiler. Bir yerde cami inşaat halindeyken bir çift vardı, karı koca. Bunlar caminin yapılmasına karşıydılar. Daha doğrusu caminin açılışı yapıldığında o çift oradaydı. Bir müddet sonra bana geldiler ve biz size bazı hediyeler vermek istiyoruz dediler ve bana hediyeler verdiler ve bunun yanında kendi iyi dileklerimizi size iletmek ve camiyi inşa etmenizden dolayı sizi tebrik etmek istiyoruz dediler. O zaman da belediye başkanı da oradaydı ve bu bölgede cami inşaat halindeyken bu caminin inşaatına karşı gelenlerden birisi de bu çift idi. Bu cami buraya açılırsa bu problem ve karışıklığa neden olacaktır. Müslümanlar zaten böyledir demişti. Her neyse komşular ve belediye bu şüpheleri giderdiler ve cami orada inşa edildi. O zaman da Ahmediler de onlarla ilişki kurdular ve onlara İslamiyet'in gerçek mesajını ve Ahmediyet'in mesajını onlara ilettiler ve onlar kendi davranışlarında değişiklik göstermeye başladılar. Caminin açılışı nedeniyle ben Ahmedilerin sorumluluklarına dikkatlerini çektiğimde bu caminin açılışında onların dikkatlerini çekip ve İslamiyet'in güzel talimatlarını ortaya koyduğumda onların davranışlarında son derece değişiklik oldu ve o saygı ve sevgi ile davranmaya başladılar ve kalplerinin eridiğini hissettim. Halbuki daha önceden bize itiraz ediyorlardı. İşte bu muhaliflerin itirazlarını, daha önceden muhalif olanların itirazlarından, düşüncelerinden bahsetmek istiyorum. Benimle ilgili de birçok şeyler söylediler. Bunları
benimle ilgili olan şeyleri çıkartıp almak istiyorum. Fakat belki de yine bahsetmiş olabilir. Bu bahsedilen şeyleri çok iyi bilmekteyim ki bunlar esas olarak İslamiyet'in mesajıdır. Ve eğer bunlar orada ise bu İslamiyet'in talimatlarının etkisidir. Yoksa benim kişisel bir etkim değildir. Her neyse vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın söyledikleri bütün bunların etkisi olacaktır. Çünkü Allah Teala vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a söz vermişti. İlk yorum basın konferansına gelerek soru soran Dr. Eamon Howard papaz İsviçre'den gelmişti. O uluslararası dinlerin temsilcisi olup bir organizasyonun da temsilcisiydi. Ona bir gün önce davetiye verilmişti. Fakat gelmeden bir gün önce buzun üzerinde kayarak düştü ve gözünü incitti. Fakat gözü morardı. Buna rağmen yine de bu toplantıya katılacağım dedi ve yola çıkarak bizim toplantımıza katıldı. O şöyle yazıyor. Yapılan konuşmanın kelimelerinde bir sihir etkisi vardı. Onun sözleri yumuşaktı fakat ağzından gelen sözler çok etkileyici ve güçlüydü. Bu çeşit cesareti hayatımda, bu çeşit cesaretli olan bir insanı hayatımda görmedim. Bu sözleri o İslamiyet'in güzelliklerini dinleyen kişi tarafından söyleniyordu. Başka bir kişi Japon, yine İsviçre'den gelmişti, George Mellon. O şöyle diyor. Onu getiren arkadaşı, bana bu toplantıya katılmamı istedin. Bu toplantıya katılmakla halifenin bulunduğu toplantıya katılmak benim için büyük bir onurdur. Bu değerli zamanı hiçbir zaman unutamam. Burada diğer ülkelerin entelektüelleriyle tanıştım. Bundan dolayı sizlere şükürdarım. Saygın Fuat, Belçika parlamentosunda üye. O uzun süreden beri bizim dostumuzdur. Bir gece önce ben onunla karşılaştım ve ona artık birbirimizi uzun zamandan beri tanımaktayız. Şimdi artık biat et dedim ona. O Müslüman ve o belki de Fas'tandır. Orada uzun süre yaşamakta ve onun anne ve babası da buraya gelmişti. Çok parlak bir politikacı ve parlamento üyesidir. O benim konuşmalarımın parlamentoda değil. Bu benim için, bütün Müslümanlar için, sadece benim için değil, bütün Müslümanlar için bir gururdur diyordu. Çünkü halife bizim başlarımızı yüceltti. Kim bizim İslam'ımızla ilgili olarak konuştuğunda utançtan başımızı öne eğerdik. Bugün İslamiyet'in güzel talimatlarını öğrendik. Belçika'nın İçişleri Bakanı halifenin hitabı hepimizi sarstı. Biz bundan çok şeyler öğrendik. Bu konuşma hepimiz için bir ilham kaynağıdır dedi. Parlamenterlerden Mr. Mars, halifenin dünya barışı ve hidayet için verdiği konuşmalardan dolayı ona son derece teşekkür ediyoruz. Başka bir parlamento üyesi Lord Gloom, halifenin bize verdiği konuşmalar bize nurlandırdı. Arkadaşlarım adına teşekkür ederim. Başka bir parlamento üyesi, Diplomatik Parti Sekreteri Norveç'ten aynı şeylerden bahsetti. Yine hükümetin İçişleri Bakanı Mr. Eric bütün konuşmaların önemli noktalarını not alarak
Bu konuşmada çok büyük bir hidayet vardır Fransa için. İçişleri Bakanı'na bunu haber vereceğim dedi. Fransa, İslamiyet'e karşı seslerin diğer ülkelerden daha fazla yükseldiği bir ülkedir. Bu İslamiyet'in talimatı ortaya konulduğunda çok etkilenmişti. Lord Lepus, İspanya'da parlamento üyesi, özellikle bu toplantıya katılmak için gelmişti. O Toledo'dan geldi ve şöyle diyor: bu toplantı kardeşlik ve tolerans mesajını bıraktı. Bu olumlu mesaj, cemaatin verdiği ve Mirza Masur Ahmed'in liderliğinde herkesi sevin, kimseden nefret etmeyin mesajında değişik ülkelerden gelen Ahmediler beraberce kaynaştılar. Dünya insanları onların duygularıyla sarhoş oldu. Barış ve uyum mesajı çok önemlidir. Aralarında bulunmak, böyle bir toplantıya katılmak benim için onurdur. Siz neden bahsetmişsiniz? Aynı fikirdeyim. Barışı ve dünyada barışı ve uyumu canlandırmak için sizleri destekleyeceğim. Ben haksızlığa ve baskıya karşıyım ve bunlara ayıplayacağım. Madrid'den başka bir hükümet üyesi şöyle diyor: başka Ahmedilerle tanıştıktan sonra ilk önce yorumunu yaparak başka Ahmedilerle konuştuktan sonra benim duygularım da aynıdır. Halifeyle tanıştıktan sonraki duygularım aynıdır. Bütün cemaat çok misafirperver ve iyi bir cemaattir. Halifeye göre dinin amacı problemleri, insanlar arasındaki problemleri artırmak değil, sevgi ve saygıyı artırmaktır. Santiago'dan başka bir kişi, Goenka Kaze Üniversitesi'nden profesör, birçok kitabın yazarı, ayrıca İslam fıkıhı ile ilgili olarak da kitaplar yazmıştı. O şöyle diyor: benim sözlerimi lütfen halifeye iletiniz. Ben resepsiyonda karşılaştığım o kişiye bütün İspanyol halkının duygularını ve selamlarını iletiniz. Ben Allah-u Teala'ya şükretmekteyim ve Allah-u Teala bizlere birbirlerimizle daha fazla beraberce tanışmamızı ve karışmamızı nasip etsin. Ben Allah-u Teala adına size barış ve huzur diliyorum. Allah-u Teala sizlere varlık ve mutluluk versin. Ben dini bir kişiyim, dindar bir kişiyim ve ilahi bir tecrübem de vardır. Böyle uzun zamandan beri böyle bir atmosfer görmedim. Bu manevi olan kişi doğru yolda. Allah-u Teala onunla beraber, o da Allah-u Teala ile beraberdir. İspanya'dan bir avukat hanım bu toplantıya da katılmıştı. Geriye gittiğinde mesajını gönderdi ve Kamer Bey ile beraber gelmişti. Bu günler harika günler. Hiç şüphesiz o yanlış değildir. Ümit ederim ki bugünlerde cemaatin yaptığı görevler meyvelerini verecektir. İspanya öyle bir ülkedir ki bir zamanlar İslamiyet oradaydı ve şimdi artık İslamiyet'e karşı son derece muhalefet vardır. Ve bazı bölgelerde bu muhaliflik son derece serttir. Malta'dan Profesör Allord da yine bu toplantıya katılmıştı. Malta Üniversitesi'nde profesör olan bu kişi Malta edebiyatını öğretmektedir. 30 kitaptan fazla kitap yazmıştır. Malta'da 3. parti olan Green Party'nin de üyesidir. Green Party'de birçok yıllar üyelik yapmıştı. Ayrıca İtalya'da da eğitim vermişti ve yorum yaparak bu cemaatin organizasyonu son derece güzeldi. Hiçbir yerde eksiklik yoktu ve
evrensel kardeşlik fikri, herkesi sevin, kimseden nefret etmeyin fikri son derece belirgin bir amaç olup bütün insanlığı beraber bir araya toplar. Her türlü ırksal anlaşmazlıklar böylece giderilmiş ve insanları bir araya getirmek son derece güzeldir. Halifenin konuşması açıkça dünya barışının tesis edilmesi ve bütün cemaat ve bütün dünya tolerans ve birliğin mesajı vardır. Siyasi seviyede de bu konular çok etkin olarak tanıtılmıştır. Başka bir kişi Malta'dan gelen o gazetecilerden birisi 2 program yapmıştı televizyonda ve cemaate öylesine tanıtmıştı ki artık broşürler dağıtılmaya başlatılmıştı cemaatle ilgili ve ondan bir tane alarak etkilenmişti ve cemaatle böylece ilgi kurmuştu. Bu ilişkiler daha da ilerlemişti ve şöyle diyor, bana hitap ederek barışın dünyada tesis edilmesinde sizin değerli gayretlerinizle son derece övgü duymaktayım. Benimle ilgili olarak, onunla ilgili olarak ne okumuşsam Mirza Masur Ahmet'le ilgili olarak ondan daha fazlasını buldum. Onun mesajı sonsuz bir mesajdır ve onun mesajı doğru insanlara ulaşmıştır. Sizin gayretleriniz barış ve toleransla ilgili olarak bu mesajlarınızdan son derece etkilendim ve bir olaydan bahsederek başka bir hanım onunla karşılaştığında bu amaçla geldim, bir program vardır burada dediğinde Avrupa Parlamentosu'nda normal olarak programlar çok organize edilmiş değildir. Bu cemaat bunu yaptı. Bu insanları ben biliyorum. Bunların programları son derece iyi organize edilmiştir dedi. Scientology Kilisesi'nde Mr. Mary Carey şöyle diyor, bu son derece önemli bir toplantıydı. Halifenin konuşması bize mesaj vermişti ve beraberce çalışmamız ve nefretten uzaklaşmamız bize gelecek insanoğlunun geleceği için iyi bir garantidir. İnsanlar bu mesajı takip etmelidir. Fransa'dan Mortley Julie, o bölgenin belediye başkanı, ben bu programdan çok hoşlandım. Çok güçlü bir mesajdı ve her şey açıkça ve sade kelimelerle ifade edilmişti. Başka bir profesör de bu toplantıya katılmıştı ve şöyle diyor, ben ne kadar şanslıyım ki halifenin liderliğinde bu toplantıya katılma fırsatı buldum. Bu esas olarak benim için bir onurdur bu toplantıya katılmak. Ben bir lider idim. Gerçek özgürlüğün lideriydim. Böyle olunca benim için böyle bir toplantıya katılmak büyük bir onurdur. O büyük bir lider, herkesi sevin, kimseden nefret etmeyin. Logosu evrensel bir barış için garantidir. Bundan çok etkilendim. Herkes bu toplantıdan mutluydular. Birçok kişi bile dışarıda kalmıştı. Nun Speed'in eski belediye başkanı idi ve şöyle diyor duyguları olarak, davetiniz için çok teşekkür ederim. Ben bundan gerçekten çok etkilendim. Eşi de beraberce oradaydılar. Böyle bir toplantıyı yapmak saldırıya, dünyadaki yapılan saldırıya en güzel cevaptır. Baskıya en güzel cevaptır. Bu konu Avrupa Parlamentosu'nun bir konusuydu, barış konusu. Ümit ederim ki dikkatler bu konuya tekrar çevrilecektir.
İnsanlar kendi inançlarını ve cesaretlerini bu toplantılara katılmakla güçlendirmektedir. Charles M.P. şöyle diyor: Ahmediye Müslüman cemaati uluslararası seviyede barış mesajı yaymaktadırlar ve onlar baskıya, terörizme karşıdırlar ve orada çok başarılı bir toplantı yapıldı. Bundan önce basın toplantısı da yapıldı. Oradaki soru cevaplardan son derece kişisel olarak etkilendim. Müslümanların liderinden böyle bir barış mesajı gerekiyordu. Bu ses bizim kalplerimizin sesidir. İslamiyetle ilgili olmayanlar, başka dinlere ait olan kişilerdir bunlar. Ahmediye Müslüman cemaati gün be gün ilerlemektedir, gelişmektedir ve onların şubeleri bütün kıtalarda mevcuttur. Ahmediye cemaatinin talimatları çok az tarafından bilinmektedir. Fakat onların sorumlulukları, cemaatin mesajı Avrupa'ya herkesi sevin, kimseden nefret etmeyin mesajı barış mesajıdır. Bu sadece Müslümanlar için değil, bütün dinler için bir barış mesajıdır. O bugünlerde Ahmediye cemaati tolerans ve barışın güzel bir örneğini ortaya koymaktadırlar. Diğer insanlar terörizm ve saldırganlık içindedirler. Onlar barış ve uyuma tehdit göstermektedirler her yerde. Bu dini fanatikler ve saldırgan davranışları ortaya koymaktadırlar. Müslümanlar bu aşırılık duygusuna cevap vermediler. Ahmediye cemaati olduğu gibi, Ahmediye cemaatinde olduğu gibi bu aşırılığa onlar cevap vermektedirler. Benim konuşmamla ilgili olarak yorum yaparak bu adres son derece derin anlamlı olan bir konuşmaydı. Mesajınızda birçok konularda kısaca bunu İslam'ın talimatlarında birleştirdiniz ve ayrıca gelişmiş ülkelerde de gelişmekte olan fakir ülkelere yardım etmenizi söylediniz ve ayrıca sorumluluklardan bahsettiniz. Bu sorumluluklar Batı ve özellikle Avrupa ülkelerinin omuzlarındadır bu sorumluluk dediniz konuşmanızda. Ve onlar bu sorumluluklarını düşünceyle ve hassasiyetle yerine getirmelidirler dediniz. Ben hayret ettim, cesaretle bütün bu problemleri hitap ettiniz ve politikacı olarak bu çok önemlidir. Bizim ülkemizin problemidir. Bizim birbirimizle iyi ilişkiler kurmamız gerektiğini, toleranslı olmamız gerektiğini biliyoruz. Bu çok önemli bir mesaj olup bunu aldık ve biz bu mesajla geriye döneceğiz. Bu çok önemli olan mesajla ülkemize döneceğiz. Estonya'dan Avrupa Parlamentosu üyesi Mr. Tony Kalam kendi fikirlerini ortaya koyarak şöyle diyor: sizin cemaatiniz terörizmi ve baskıyı reddetmektedir. Bu dünyaya yayılmaktadır. Bu insanları beraberce bir araya getirmek için teorik olarak değil, pratik olarak da bu çok önemlidir. Bizim için çok iyi bir fırsattır bu mesajın yayılması için. Avrupa parlamenterleri olarak bu mesajın bir parçası haline gelmekten son derece mutluyuz. Ondan sonra Clark Morias MEP şöyle diyor: genel olarak Avrupa Parlamentosu'ndaki yapılan toplantılara katılanların sayısı bugün burada olanların sayısı kadar değildir. Dünyanın durumu bir tarafa gitmektedir. Bizler Ahmediye cemaatinin barış ve uyum mesajını edinmemiz gerekir. Bu nedenle herkes birbirine saygı göstermeli ve problemleri anlamaya çalışmalıdır. Bu teoriler teorik değil. Bu çağda bunlara uymak son derece önemlidir. Ve ayrıca şöyle diyor, benimle ilgili olarak
halifenin gelişi bir örnektir ve insanlar birbirlerini tanımak istemektedirler. Ahmediye cemaatini daha fazla anlamamız gerekir ve cemaatin barış ve uyumla ilgili olarak duygularını anlamak gerekir. Hatta dahası da uyuma ve barışa hizmet etmek gerekir. Bu cemaatin davranışlarını daha fazla bu nedenle anlamak gerekir. Gazeteciler de oradaydı. Aralarından BBC News, İspanyol medyası, Equal Europe, üçüncüsü Malta UTV, Dilijang, onların temsilcileri oradaydı. Paris Magazini temsilcileri oradaydı. El Manar Belçika ve ayrıca Türk medyası da oradaydı. French Academic Researcher, Honor of the Justice, Kukpokar News, Associated Press of Pakistan. Bundan başka Avrupa Parlamento üyesinin özel fotoğrafçısı, gazetecileri ve televizyon ve radyo temsilcileri de oradaydı. CNN'in bir referans aldı bir bölgede ve bunu website'da belirtti. Günün önemi bu referansta birlik mesajı vardı. Almanya'da parlamento üyesi kendi yorumunu ortaya koyarak bu konuşma son derece etkiliydi ve derinden yapılan bir konuşmaydı. Hamburg'da belki bunu söylemiştir diyor huzur. Benimle ilgili olarak onun İngiliz parlamentosunda Amerika'da Capitol Hill'deki konuşmalarıyla şimdi halifenin gelerek Berlin'de genel parlamentoda hitap etmesini istiyorum. Bölgesel Assembly üyesi, sizin verdiğiniz yol gösterme, hidayet bütün Müslüman dünyasında ve bütün dünyada bugün gereklidir diyordu. Hamburg'da Avrupa Parlamentosu'nda Hamburg'da bir faaliyet vardı. O çarşamba günüydü. Ülkeye uyum sağlama yetkilisi Ahmediye hitap ederek sizin halifeniz İslam'ı talimatları öylesine güzel ortaya koydu ki yanlış anlaşılmalar giderilmiş oldu. Buraya katılmakla son derece mutluyum. Şimdi gerçek İslamiyet'in talimatlarını anladım ve bundan böyle cemaatin temsilcilerini çağırarak İslamiyet'in talimatlarını bizlere açıklasınlar. Hamburg'da liman bölgesinde belediye temsilcileri bize hitap öyle güzeldi ki kalplere dokundu ve hiçbir dinin temsilcisi bu şekilde konuşmadı. Özellikle halife İslamiyet'in güzel talimatlarını ortaya koyması neticesinde siz buna aşık olursunuz. Benim için bu yeni bir İslam'ın manzarasıdır. Bir hanım benimle ilgili olarak kişisel olarak konuşuyor ve hükümet görevlisinden 2 hanım gelmişti ve bütün korkular artık oraya gelmekle gitti ve halife bizim bütün şüphelerimizi ve korkularımızı giderdi. Bütün Müslümanlarda bu duygu olmalıdır. İslam talimatları son derece barışçıl bir talimattır. Toplumda görülen korkular giderilmiştir. Hamburg'da bir bölge o merkez temsilci hanımıyla gelmişti. Biz sanki bal arıları ve kraliçe olduğunu gördük. Bütün arılar nasıl kraliçenin etrafında dolaşıyorlarsa bütün cemaat üyeleri halifenin etrafında dolaşmakta ve tamamen ona bağlı kalmaktadırlar. Bunlar da başka insanlar tarafından gözlenmiş ve dikkat edilmiş şeylerdir. Halifenin statüsü
bal arısının kraliçesi gibidir derler ve cemaatin çalışmasını ifade ederler. Orada basın temsilcileri de vardı. Benim konuşmamdan önce Almanya emir sahibiyle interview yaptılar. Fakat biz halifeyle de interview yapmak istiyoruz dediler. Ve bana söylediklerinde ben bunu bizim bu toplantımızdan sonra yaparız dedim. Ve toplantıdan sonra bu insanlar nerede diye sordum. Bana hangi soru sormak istiyorsak ve ne şüphelerimiz varsa bu konuşmanızla bütün bunlar yok oldu ve artık böyle bir toplantı yapmaya gerek yoktur. İslam'la ilgili olarak İslamiyet'in talimatları onlara güzel talimatlara tanıtıldığında gözleri açılır ve bu mesajdan son derece memnun olurlar. İslam konsulundan bir hanım da oradaydı. Belki bir Arap'tır bu hanım. O İslam araştırmaları üzerinde çalışmakta ve cemaate çok karşıydı ve cemaatle ilgili olarak aleyhinde konuşurdu. Ve onun davranışı da tamamen değişti. Belki Mısırlı bir profesör vardı üniversitede. O cemaate çok yakındır. Belki ondan dolayı davranışları değişti. Bütün üzüntüler, sıkıntılar gitti. Halife öyle alelade bir insan değil. Büyük bir insandır, zekidir. Ve ben halifenin yürüdüğünü, konuştuğunu, namaz kıldığını gördüm. Keşke Müslümanların da böyle bir lideri olsa diye düşünüyordum. Bu esas itibariyle Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın hilafetinin nimetidir. Bütün bu duygulara rağmen ne görmüşlerse onlar bu noktaya bağlı kalacaklardır ve fakat kabul etmeyeceklerdir. Hamburg polisinin başkanı o programa da katıldı. Bütün o bölgenin sorumlusudur. O şöyle diyor. İslamiyet'in barışçıl talimatı, bu konuşmada zikredilen barışçıl talimatını herkes izlerse artık hiçbir polise ihtiyaç kalmayacaktır. Bu Hamburg'daki bu faaliyetler çok geniş olarak gazetelerde yer aldı ve bir gazetede 500.000'den kişi bu gazeteyi okumakta ve ayrıca 7 milyon kişi, ayrıca yüzlerce binlerce dağıtımı yapılmaktadır. Gazeteleri huzur bahsediyor. NDR, Ektrol 400.000 basımı vardır. İnsanlar bu gazeteleri okumaktadırlar. Aynen farklı gazetelerde kendi fikirlerini bu faaliyetle ilgili caminin yenilenmesi ve benim konuşmamla ilgili olarak fikirlerini ifade ettiler. Hessen bölgesinde parlamento üyesi muhalif parti lideri beni parlamentoya toplantı yapmak üzere davet etti ve İslam dünyasında özellikle Araplar arasında değişiklikler ola gelmektedir. Bunu nasıl görmektesiniz? Bugünlerde bununla ilgili olarak çok tartışma yapılmaktadır. Onlara yardım edilmekte ve ayrıca ne olmuşsa onlar sorumludur. Ben onlara Arap dünyasının durumu bir gecede olmuş bir durum değildir. Aynı liderler oradaydı 20-25 yıl önce. Onlar aynı fikirleri taşımaktaydılar. O zaman da büyük güçler ona hiç dikkat etmiyorlardı. Çünkü kendi özellikleri, kendi ilgileri öncelikteydi. Şimdi bu insanlara bakmakta, o bölgeye dikkat etmekteydiler. Çünkü bunları kışkırtan kişiler yabancı ülkelerdir. Liderlik vardı orada. Eskiden çöküntüye uğramışlardı. Onlar halkına iyi muamele yapmıyorlardı bu liderler. Fakat Batı güçleri ajandırlar ve onlara yardım edilmekte ve onlarla ilgi kurmaktadırlar. Esas itibariyle bu büyük ülkeler, büyük güçler onları kendi etkileri altında tutmaktadırlar ve liderlikleri de
onlara ne söyleniyorsa onu yapmaktadılar. Onda hiç şüphe duymamaktadılar. Fakat liderlik buna kabiliyetleri yoksa ve ondan sonra evrim yapmaya karar vermişlerdir. Eğer Batı ülkeleri eğer isterlerse, onlara söyledim, eğer barışı tesis etmek istiyorlarsa orada tertemiz demokrasiyi getirmeleri gerekir. Çünkü siz demokrasiden bahsediyorsunuz. Orada demokrasi olmalıdır diyorsunuz. Özellikle belli bir kişiyi getirip onu uzun dönem desteklediğinizde, o sınırları aştığında, diktatör hale geldiğinde, o zaman onlara karşı harekete geçersiniz. Sizlersiniz bu insanları diktatör yapanlar dedim ve onlara yüce seviyede ilerlemeye geldiklerinde bu ülkeler, siz bundan hoşlanmazsınız ve ondan sonra bunu tahrip eder ve böylece bölünmüş ve çökmüş, paralize olmuş bir ülke haline gelirler. Nerede karışıklık varsa onlara yardım etme gayreti sarf edilmelidir. Eğer demokrasi kurulması gerekiyorsa orada kurulmalıdır. Birçok şeyler tartışıldı. Her neyse ben bu mesajı onlara iletme şansını buldum. Almanya'da Cami Ahmediye açıldı. Vali Ahmed Redstedt o bölgenin başkanıydı. Cami Ahmediyet'in açıldığı yerde. Halifenin konuşması yazılmış bir konuşma değildi. Bilakis kendi kalbinin ve zihninin fikirleriydi. O insanlar bu talimatlara ulaşması ve uygulaması çok olumlu bir mesajdır. Lider olmasına rağmen, dini lider olmasına rağmen onun fikirleri son derece geniştir. Bu ne demek istemiş esas itibariyle diyor. Ne demekse konferans sekreteri halifenin verdiği talimatlar çok önemlidir diyor. Bir talimatta bütün öğrencilere verdiği tavsiyelerde öğrenciler olarak farklı elbiseler içinde olmanıza rağmen çok etrafınızdakilerle arkadaşça olunuz ve onlarla kaynaşınız ve karşılıklı kaynaşınız. Onların yanlış düşüncelerini gideriniz. Ancak insanlarla konuşarak olur. Halifenin mesajını uygulamak çok önemlidir. Gazeteci Honig, benim fikrime göre bu çok asil bir toplantıydı. Dostça bir atmosferde gerçekleşti. Sizin lideriniz çok güzeldi. Onun hayat verici sözleri sadece ahlaki olarak değil, benim üzerimde çok büyük etkisi vardı. Bu iyi ahlakla sınırlı olmayıp çok iyi bir etki bıraktı üzerimde. Ayrıca o bölgedeki yerel insanlara iyi muamelelerle ilgili olarak bahsetti. Camianın açılışıyla ilgili olarak elektrik, medya, radyo, televizyon ve gazeteler bu haberden bahsettiler. Camianın resmini de bastılar. Gazetelerde Mirza Masrur Ahmet öğrencilere hitap etti ve devamlı olarak İslamiyet'in güzel talimatları ortaya konulmalıdır dedi ve devamlı olarak bu yapılmalıdır dedi ve gençlere tavsiyede bulunarak kendilerini değerlendirmelerini ve İslam'ın talimatlarına uymalarını gerektirdiğini ve bütün insanlığa nezaketle muamele etmelerini belirtti ve Ahmediye cemaatinin temel talimatlarında toleransın ve iyi duyguları toplum üyelerinin arasında yaymalıdırlar. Bir gazete şöyle yazıyor: İslam'da Ahmediye cemaati kendi imamlarını eğitmektedirler ve yine bildirdiğine göre onların liderleri Mirza Masrur Ahmet gençlere hitap ederek dikkatlerini bu bölgede insanların kalplerindeki korkuyu gideriniz dedi. Bu yolla farklı gazetelerin yorumları buydu. Allahü Teala bütün bu programların yapıldığı programları sonuçlarını artırsın ve her adımlarımız ilerlemeye doğru gitsin ve bizleri
şükürlerimizi, Allah-u Teala'ya olan şükürlerimizi arttırsın. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam sizin gerçek şükrünüz dindarlığınızdır. Elhamdülillah demek sadece yeterli değildir. Eğer sizler gerçekten takva yolunu takip eder ve tertemiz ve asaleti takip ederseniz size müjde veriyorum. Sizin hiç ulaşamadığınız ve saldıramadığınız bir yerde olduğunuzu söyleyeyim. Sizin takvanızın korkusu başka insanların üzerinde olacaktır. Takva sahibi insanları daima Allah Teala korusun ve bunu hiçbir zaman unutmayınız. Takva yolunu kesinlikle ve sabatla takip ediniz ve bunun muhaliflerin kalbinde yarattığı korku ile daima takva yolunu takip etmemizi ve nimetlerini nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.